Yaşa, yaşa, yaşa. Wes û war ve, wes û war ve. Namê to çik o bira? Namê mi Ebdo yo. Ebdo yo. Senên a, rind a, rehat a? Weşîya to, Allah razî bo. Şima senên, rehat ê? Allah to ra kî razî bo, ma kî rehat îme. Ronîse. Nika derdê to çik o? Derdê mi wa ganê to weş bo. Derdê mi îşê ma zey verî nêbeno. Pêro saz cenenê. Pêro saz cenenê? E. Bena dawul wa başra kerê. Nika Siverege de her kes to nas keno. Evet. Namê to çik o? Namê mi Ramazan Mavi Çiçek. Ramazan Mavi Çiçek. Evet. Nika şêrkerdoxê ma delal. Kamij kamera de nîyadîme, nîyadîme, nîyadîme. Ramazan Mavi Çiçek, Siverek de her kes nas keno. Hemû kes nas keno. Çutir nas keno? Dawulcîyo ro hewl o. Dawulcîyo ro hewl o, o sewt ra nas kenê. Nika marîfetê ney çik o? Ey sima rê qesey bikerîne, marîfetê xo nîyaro. Hem dawul cineno, hemîk burûnê xo, çimûnê xo lewneno. Ya de sima şêr bikerê, bicine. Sae. Nika to vake ke, mi rê qesey kerd, vake Demirel mi ra zaf has kerdêne. Senî yanî? Demirel to ra has kerdêne? Mi ra has kerdêne, mi serî şoqa laqnay, mi ra ma pera ameyêne. To ke çimê xo lewnay, Demirel to rê pere rusnêne? E, mi rê wina kerdê, ama mi rê pere ardê. Se kerdêne? Ama wina kerdê, mi rê pere ardê. Nika xo ra çimûnê xo nêlewneno, gosinê xo kî lewneno, gosinê xo bilewne, bilewne. Ya de vênenê. Hem bicine hem gosinê xo bilewne. Zerrê emrê ha. Say, say, say. Hem çimunê xo bilewne, hem gosinê xo bilewne, hem bicine. Ka şêrkerdoxê ma delal. Ya. Ewro çik o? Ewro say, say, ewro Denizkar o, ewro Newroz o. Seweta Newrozî se vana? Şerefê şima esto, serra ma newî ya, hemirê qurtlemiş bo, ma rê hemirê, erqadaşanê hemirê qurtlemiş bo, ma rê zî bibo. Ma tim nê ra zûna bivira. Pêro nê xeylî. E, ma hemirê xeylî bo. Xeylî bo. Ti se vana bira? Pêr na rê xeylî bo Newrozê ma. Wa mi dî vîra nêkerê. To vîra mekerê. Erê. To ya de xo vîra mekerê ha. Ramazan Davulcu, xo vîra mekerê. Ramazan Mavi Çiçek. Mavi Çiçek yine vaz yani, henî ma? Mavi Çiçek. Mavi Çiçek. Evet. Ramazan Mavi Çiçek. Ha, xeylî bo. Xeylî bo, pêr na jî xeylî bo Newrozê ma Dimilîya. Pêr na jî xeylî bo. Her kesî jî xeylî bo. Nika dawul zurna xo hazir kerê. Mi ke va ke xeylî bo, bicinê, şêrîme. Tamam. Say. Şêrkerdoxê ma delal, Newroz her keşê, hemû keşê, Tirkîya rê, pêro dîna rê xeylî bo. Ha, ma hemirê xeylî bo. Ha.